Ez sifte şand rind, şand weş. Gel meymanan, gel misafiran ma. Ewro êr 8ê Adar, yanî 8ê Marta, rojê cinonê kedkaronê dinya. Mi hes kerd ez qor mayê xwu ya merheba bikir sêrwanon ma. Mayê mi nika welat ma Xarpiyet. Xarpiyeta wet Depe, Depe yanî Qerequça. Ma xwu Sarconij, mayê mi Sarcon id ame dinya û Sarcon bîya pîl. La dinya ver şina, ma kêr pîl, qij her yo hêta çê, komo Ewropa, komo Antalya, komo Îtalya. Welhasil, wey zawqe de, koma Îstanbul da, koma Xarpiyet da, koma Sarcon da. Xal zawqe de, xal hey Xarpiyet de, hey Ewropa de. Ma her yo hanî cuwa ver vatêne û vatê kalkon ma bi. Vatên ma her yo hêta şî pês ma birr bû, ma bî lete lete. La mi êr hes kerd, ewro hes kerd, tor dadî xwu ya, tor mayê xwu ya, bîyêr meymon şima sêrwanon ma. 8ê Adar, nîyo 8ê Mart, bimbarek bikir seraser welat ma û dinya, semê cinîyon, cinîyon dinya û cinîyon ma Zazon. Inê semeda zî mi mayê xwu kerd meymon program. Mayê mi her may şîrin, may pêro kêdî û emêg yin, qijon yin, domanon yin ser zaf, zaf, zaf zîyed. May mi kêdê yey, emêg yey ma ser zaf pîl, zaf gird. Ez qij mayê xwu yo verîna. Qijo verîn. Ez mayê xwu ra bîya. May mi yo maya zaf kedkar a. Heşt, no qij. Pî mi, babî mi zî yo merdimo meymanperwer ib. Ci ra yen heskerdiş doymar. Hanî von, carmêdo sey carmêd ib. Kom bidîn, verî çarnên, ardên kîyê. Bi îlo mi yo çey ma bûr, yo nonê awkê ma bûr. Doyê ki Sarcon ra dûr ib, hamên doyê ma ra zimiston hêt xeylix ser nat weta şîn, hela pûk bîn, pî mi gêren vernîş reywonon, vatên şima ini pûk û xezeb id sera şên, bîyerên meymon ma bê. Ma aw xidi yo car, aw xidi yo dew bî pîl. O may mi aw xidi yo guro monyo xebata zehmet id kerd pîl. May mi ez çond vacir, sêr soye, şon ra heton sêr soye vacir. Honc neşkina vacir ki may mi çi ked û emegê ma ser bi. Humay û Allah Heq emir derg, saet weş bid ci. Yew pî mi ewro Xarpiyet ra şîb, vizêrna Xarpiyet ra şîb Sarcon. Sarconi Bimlêz id bon ma şeliqnêb, êr bon rijney, mi şa gurêt bon rijney. Sarcon ra amê kê birey mi, kê vêvê ma hey dînê. O bî mêmon şima z. Evet, değerli izleyiciler, sevgili konuklar, takipçilerim, dostlar. 8 Mart gününüz kutlu olsun. 8 Mart Dünya Emekçi Kadınların Günü. Bu yıl annemle birlikte canlı misafiriniz olmak istedik. Ben rica ettim, annem beni kırmadı. Annem bu yaşta dünden beri depremde evimiz zarar görmüştü. Bugün yıkımı vardı. Annemle babam bu kardeşlerimle birlikte köye gittiler. Eski köye gittiler. Yani Sarcan beldesine. Bugün işçiler tuttular, evi yıktılar. Yorgun yorgun geldiler. Karakuçan'da kardeşimin evinde misafirler. Ve ben, annem beni kırmadı. Ben onun ilk çocuğuyum. Onun ilk göz ağrısıyım. Canım annem 9-10 çocuk doğurdu. Günde iki öğün hayvan bakardı, sağardı. Yaylaya gider gelirdi. Babam, Sarcanlar herkes söyler. Bilir ki babam da misafirperver bir babaydı. İnsanları zorla çevirir, eve getirir, yemek verir, çay ısmarlardı, kahve ısmarlardı. Annem bütün bunların üstesinden gelen emekçi bir kadın. Dolayısıyla annem bu Dünya Kadınlar Günü'nde, bu güzel günde güzel annemle birlikte olmak istedim. Paylaşımda siz de görmüşsünüz. Poster yaptım sabahleyin büyük bir heyecanla. Akşamı bekledim bütün gün. Kendimi hazırladım. Annemle hasret gidermek için. Dayê. E, bayo, Elî mi. Way mi? E. Veng dayê. E, qirbo veng tu yen. Lona tu dest a. Eyvallah, Allah razî, lono laj xo çima. Baba, hayro, Allah moy xo. E, qirbo, Allah laj xo. Sekna moy. Ola, Allah razî, Allah te pers. Selametan. Keyf. Altı. Wellahî hol selamet laj mi. Ma ay vîyarnên qirbonê yê. Dayê. E, bayo. Êr rojê, mi va êr, yanî ewro rojê 8ê Adar, Marda, o rojê kedkaranê dinya ya. Ez tu rê bimbarek kena moyê mi. Ez laj xo rê bimbarek kena, lonona laj xo çima, arkadaşon tu rê selam kena. E, wellahî lona moya xo dest de, ez moya xo rê yo şîrê xo bişawo. Ma pîya guştarê ko, eya pê ez ê bo mêmon ma kom est, ez silomon yin bigir, ma hona pîya qal kên, tamam? Ê, buyurun. Lona moya xo dest a, ina şîr ma pîya guştarê bikir. Tamam. Şîrê laj tu ya. Ona yo caw pak komca est, mi ra vacên. Ona kerrê siyay komca est, darê qelon ra persên. Ona erd nemir komca est, Hesarek ra persên. Sung sê vora sipî komca est, çalê bin Xelefî ra persên. Say xerîb û tirş komca est, Kurra Sîn ra persên. Tertûr xidar komca est, înê dizdon ra persên. Awka serdin komca esta, mergê şênon ra persên. Qelincê gird komca est, derê kincon ra persên. Masê zêrd komca est, mergê emeron ra persên. Horîyes xidar komca ra amên war, kerro pîl ra persên. Boyê vilê elbikon komca ra rind yina mendik ra persên. Çero barî ma tira vatên zîl komca weş amên, koy Qurcî ra persên. Aşma 15 rocî kela ra persên. Şing, marşing, saxzîyêr û luaton Tat ra persên. Kaf Yad Ebason derê Xelêf ra persên. Az çi waxt dona mi yo îşlik xas, fom Ehmedê Xonê ra persên. Zon ma qey hend weş yobîn ra persên. Keyno xuêrt rind komca est, macîr cîron ra persên. Macîr cîron ra persên. Macîr cîron ra persên. Macîr cîron ra persên. Dayê. Boyo. Veng ame ti? Veng ame mi, Elî mi. Xo behs Sarzon kena ti, ey cewan pîrun zaf zehmetê dîyo. Ê, wellay lêr. Çinê ame tu vîr, wexto tu na şîr guştarê kerd, çi ame tu vîr dayê? Wellay her ca ame mi vîr bayo. Cawig mesta, şima ma şîn, qijib şîn, wisar amên, vil vîjên, sazîyer vîjên, ma şîn sazîyeron, ma şîn pê kulmetîna luat dên arî, şîng dên arî, wisar pes şîn çîrenga, nîye? Doğru ya. Ê, ma şîn wari, şima şîn bari, welhasil dayê. Ê, wellay lêr. O çax kalîk ma bî, dapîr ma bî, pîyer weş ib, ma pîyer pîya het ib. Zehmetê bî ama ma pîyer pîya het ib de. Werî bîyer o çax nî de. Ê, wellay werî bîyer wext. Werî bîyer o wext de. Hima emir tek saet weş bi may mi. Bid laj miz. Pekî dayê, şima êr şî Xweşrûk nîye? Ê, ma şî Xweşrûk bayo. Şima şî kê ma, bon ma terkîne, hukmat bi hetan 13 na aşm birijnên, herhalde emsar bono virazên, no? Herhalde en asen, girêk bon biviraştên, eyalî bamên, eyalî amên, deprem bi hin vinet. Tamam. De, muhîmê yo deqe ez ê bo mêmon ma komok ez vînir ez silom yin vacir. Deniz Karadağ, lac Emasar, Farıq lac Emasar o ma sêr ken silom tu rê est. Mehmed lac, tamam. Mehmed lac Xalsalî haw Fransa ra ma sêr ken silom von, lo no tu dest a. Laj mi ez lo nona yin çima, ti silom bikir. Veng tu şen yin. Muhîmê Îlhamî Çağrı Tekin, wiz pî mi ra vaj, lingê Bekron ra o yanî. Bekrî, wiz aw mar Îstanbul ra sêr ken, silom ken. Laj mi ti silomo ma tira vaj. Muhîmê Cumalî Kahraman yo xoca û seyda û şar Palî yo. Rê programê ma şîron wonen, kên ma pîya. Seron pî mi do hemen hemen. Ew silom ken, ma sêr ken. Aleyküm selam, ti siloma ma tira vaj. Ma xur vacir, inkey embazêk ez a vînina, eger bîyer se ez silomon yin, ma xur von. Tamam. De. Ekran muhîmî bitarî. Ha, dayê. Ê, bayo. Eke ti ê Sarcon kom dî, kom nidî? Wellay bayo ma vizêr Xarpêt ra amê, ma emş kê xala Neyma de. O, ma sêr soy şî, ma çer mişa gurêt şî, ma sifte zerrê bono kerd veng. Sifte ma zerrê bono kerd veng laj mi. O ma tiftal miftal ard tever, ma cil ard vêr vêrî nê rê. O laj xwu rê vaj, o ma çî kerd. Ma tiftal miftal ard tever, hin ma bajê hin başlê diyar kerd, saç kerd wi. Laj xwu rê vaj, ma ta çî mî êşt, tey saç kerd wi. Axir welhasil heton şond xêftîye ma hêna kot ma ey cil ma ayî qoç ir telefon kerd, ayî qoç ame ma ey cil êşt de ard kê Osman ir ney rê. O laj xwu rê vaj. O yo merdim ma tîya guret pê ard kê Osman ard zerre ney rê. Zemo ma en şi laj mi ma non da ci, ma çey girnan da ci. Ew qeyde. Yanî armazê Sêrwanek nizon, ez vacî, ma mi vona mişag ya, yanî yomyacı. Yomelen çalışanlara, mişag, ma vatê mişag. Yomacı, yomacı, doğru ya. Yanî kî va yomyacî de Zazakî tu va mişag ya, bêk ambazêk mezon diye mi ey ra va. Dayê, Ayhan Akın Xoca est, Ayhan Akın Xoca ma ser silom ken, yo Cebbar Azad, Cebbar Azad kê çî ra wa, Cebbar Azad kê vajir, o kê şima sinîya sasne, o xid binus. Namê mi vîr ez vajir, Cebbar Azad. Kê ma vatên se, kê merdim kê Muse Gexîj o ma vatên ha. Ez şaş nîyeb se kê Muse Gexîj tira ma vatên. Ê, ê. Ew selam ken dayê. Ramazan Doğan, ew selam ken. Selamê ma tira vaj laj mi. Ê, veng tu şen pîrun. Muheme. Ê, boy. Şima dîrê sê rayê Xarpêt de, hela şima şên Sardon, şên Xarpêt, çi yanî yen şima vîr mesela? Wela çi yen ma vîr, weten yen ma vîr, laj xwu r vaj, pes yen ma vîr, ma pes ewreşmîş bîn, ma şîn waran. Laj xwu r vaj ma şîn ma xêm nên ri, ma den çadi den pirî, ma çî bêrdên bin, ma şîn bari kerdên, ma kerdên pendîr, şit ditên, ardê kêrê pendîr, ma rêtên. A qede yen mi vîr, tat yen mi vîr, donga yina mi vîr, pes yen mi vîr, diwar yen mi vîr, a qedo. Belê. Melmekêt ma kuen, melmekêt ma kuen ma vîr Elî. Ela de, Xarpêt iz melmekêt ma nû. Mir xerîb yen, qij mi kuên mi vîr, qij mi tehe Alman de, tehe Antalya de, tehe Îtalya de. Ez laj xwu r va tehe Îstanbul de. Qij mi kuên mi vîr. Ez hesretî qijon xwu ya. Allah ardimcî qijon mi. Allah gurê qijon mi raşt biyar. Belê. De o Cebar Azad ke Muse Gerija mi vaya von namê mi Feyzî, Feyzî wa. Feyzî ke Fetah ke. Wellay no laj Fetah o, no laj Bekir o. Herhalde. Nurtaç Gül yo cîneka, yo mehlema, itya Antalya de mehlemê qijon a, anika ma sêr kena, silom kena. Ya Zaza ya ama Zazakî xo vîra kerd. Silamo mi yê ra, vaj laj mi ê zêr silom kena. Hecî Özdemir, Hecî ke, onc ke, Hecî ke Özdemir, Hecî, Hecî. Namê pî mi xo vîra kerd. Hecî o silom kerd, sêr kerd. Laj mi silamo mi yî ra vaj. Belê, ez moyê xo yo şîr biyar, wa ma şîr guştarê kir. Ê, biya. Ay bon ina şîr kom şîr. Elî mi veng tu nîn. Elî veng tu nîn kilo. Dayê. Ê, boyo. Mayê. Elî. Dayê, veng yen dayê mi? Ê, veng yen poyo. Ehmed Arslan o ma seyr ken. Yo sanatçî Zazan o, zaf ercîyayo Ehmed Arslan. Xuerto delal şar Dêrsim o ma seyr ken, silomon von. Ont Gexi ra Cengîz Kêxîle o ma seyr ken. Laj mi silomon mi tira vaj. Eleykum selam. Ez ê bon, hela bîn mi yo xeletî ken, o çî nişê sere. Ha. Şima sinî qemîş bî, şima sinî qemîş bî, şima sinî qemîş bî. Erd, asmîn, şo, ruej, geyrey semê tu ya. Yo welat tu persa, Leyla. Gerdûn xwu ra şarmîyey, ma xwu ra, Leyla. Humeyo Heq biza kuel, çi wext biza astirin ra gêren, ma iney çi wext vînên, nizona Leyla. Ax, bîweherê, ax. Ax, bîkesê, ax. Bi çond ruejo şo bîb kerr, ruej bib tarî, astirê nibêrqen, daru bir vatên Leyla, Leyla. Deron derxweron ra veng nivêcîya, hewa berz nibîn, pêl çîngêr ra xişî nivêcîyên. Ma vatên Leyla, Leyla. Şîromê xellî xwu ta nida, qelencon niqaqibna ziracon iz. Dîk sêr sibay ven nida, ço niva Leyla, Leyla. Wîjdon nimend, her çî binatê cuzdon id mend. Ma cîr cîron von ar û namûs nimend. Namê mêrg êr bû Leyla. Dinya û gerdûn bîya hotbend. La hin bes nû ehend. Leyla Aydemîr, may tu Tirkwarib. Ti xwu bidên daldê şîromî. Leyla, Leyla. Şima sinî qemîş bî? Şima sinî qemîş bî? Şima sinî qemîş bî? Şima sinî Bay mi. Alî. He, ti qeflîye ya, mi va ti qeflîye ya. Elo, wela ma binê qeflîye lazim e. Tabî ki qeflîyen da. Ema ti qeflîya se ma hen çî metepiş programê muhîme. Ina Leyla şîr ser nuşta, ina 8 serrî na rê bî vîn. Bacê hukmat gêra ci, memnîye gêrê ci, doş gêrê ci nidî. Yo hefte no 10 roj, yanî dinya rê bacê vijya benate kî dezon yê berib eşt, berib sifte heqeret kerpê, bacê eşt biyo bîr, bîr a ne. Seme zerrê mi bî temiz nû başa. Dayê Mehmet Kaya, Mehmet Kaya kê xalon ra nizana kom Mehmet ula ma sêr ken, silom yê est. Maşallah, ama Ezîza çi yê? Herhalde laj Xal Remzon o, Mehmet laj Xal Remzon o, yoz Ramazan Özdemir hanuk Malatya ra Xeylonij o, ma sîyer ken, silom ken. Zerweş Deza, pî mi ra vajî, Zerweş Deza wizon. Zerweş Deza herhalde Mendo ra, wiza silom ken. Moya xo r vaj. Ez yî silom kena laj mi. De waxt şima, ma zaf rey von de wazan moya xo pêrat, doy ma millet sa têna Zazakî zonê, ço nizonê. Yanî qij doy Sarzonî, ço qij Zazakî zon ma somna kerên. Lelêr la Zaza, Sarzon ma Zaza, ma Zaza laj mi. Dayê? Mi va ma Zaza, Sarzon gererek Zaza o. Peki dayê o çax vêvê waton. Muhîm e, va, tamam. Waton o çax ti dî vêvê bîn ya, no, yo hefte 10 roj, 15 roj guvend bîn, nê? Doğru ya. Vêvê Sarzonî yo hefte 10 roj, 15 roj millet guvend key kerên. Doğru ya, mi va doğru ya. O qede edêt ma bî. Ê, ena o qede. Ê, o yoz, yanî yen mi z vîr xuert û kênik vêvon id guvendon kotên dêst yo bînon yanî. Ço mesela cîyabîyey nikerdên. Nîye? Ê, dêst yo bînon guretê pîya guvend kerdê, pîya dêr kerdê. He, dayê Adem Bulanix, Adem ke Hecî Resulanik selam ke, eno ma sêr ken. Hakim Kaya, Hakim Kaya laj Abzilfîk o, wele laj kum? Hakim Kaya zon ma sêr ken, silom ke. Ez yînî silom kena. He, wele. Dayê ez hes kena tort pîya dewam bikir, ema ez vînena şima şî êr bon rijnê ti qeyflîyeya yanî, evana ti hanî qeyflîyeya. Wele ez qeyflîyeya, ez rahatsiz a wele. Humay emir derg, saet pî bi. Humay ço însanan dest mefîn, may min o pî mi stor. Înşallah, laj mi, înşallah, înşallah, amîn, amîn. Yo dêr may xo r vaj, yo dêr. De Hesen Aydin laj, may, Hesen Aydin la Hec Xalid ke, Husên Hecî yew silom yê est. Hecî Özçelî laj Hela Xizal. Hela Xizal, laj Hec Mehmed ke Îbzê tekan silom yîn est. Laj mi ez yînî silom kena. Heyro mal. Dayê, ma çond aşme bîn nidî, hesret. Niwazena ti mi cavêrd ama ti qeyflîyeya. Şu yo binî, şu rahat bik. Elo na moya xo dest a. Elo na laj xo çiman, Allah yardımcı şima bo, ez hesretî şima ya. Laj mi ez hesretî xerîbon a. Allah yardımcı lajon mi bo. Allah yardımcı xerîbon mi bo, hesretê xerîbon zerrê mi de menda. La cigêr mi. Cigêr moya xo wina. Çî, çimayê ke Osman de, vera mi Mehmed, laj Osman birê mi lonayî çima, vera mi loyî çima. Moya xo r vajêr, sarîya wey ma aja vera mi, lonana sarîya wey xo çima, lona pî xo dest a. Vêver selom bikir. Lona to dest a. Lona wey xo çima, kilê ti eşkena xo ramojna, meşarm. Saadet ir selom bikir, vêver selom bikir. Ya za selom kila kilo. Ya za selom kila kilo. Tamam. Tamam de ez yo şîr no yo dêr bir dêr. Veng tu nîyen, Elî mi veng tu nîyen. Derxişic de. Sarîya veng mi yen we mi, sarîya. Abi, veng tu binê kesî ken abicim. Wele yanî tekrar li wêm. Mi? Valla kesîken abi, bir de donuyor bazen. Allah Allah. Mi çî, ha, kilê. Eger vê mi yen se, in Maraş tîne, in erdlerz bîya, nêrs. Bîya. Hı hı. Kesik bi. Abi, veng ti nîyen, veng ma yen? Veng ti xeylek birîya bi. Rinde, enke venga yen wê mi? Tamam, veng ti zî enke ama abi. He, ene înternet herhalde. Bo wê xo ra. Ene erdlerz Maraş id bîya, yo cinek, pêro kê yin merên, mêrdê yê, kênê yê, qij yê, vê yê, pîyer merên, yê birîndar pê ambulansa on bên Îzmîr. Îzmîr id yo cîneka Zaza şar Varto, anika ja xeftîna, nameyê Zeynep Çetinkaya ya. Zeynep Çetinkaya vana cînek Varto amê, vana xo ra şeyî. Vana xo ra şî, vana bacê, vana ma senom ker pa, îlac da ci, vana amê xo, van zure, van zure, van kurdî zure, van vat, hana mi mêbêr Maraş id, ço Maraş id nî kî mend, nî qij mend, nî merdim mend, nî der cîran mend. Ez in hon zina aw qirên, vana zere helê, vana mi cir çand heb çekû nuşt, çekû ez yo, Tamam. Tamam abi, ama veng ti birîyen abi. Abi, ama birîyen abi. Tamam ke. Mereş bîyo ti siro temya, xatirê to bo defina nîno. Kesê mi nêmeno welat, xatirê to bo ez defina nîno. Kesê mi nêmeno welat, xatirê to bo ez defina nîno. Dünya, dünya xayinana, ğedarana, zalimana. Kemere kemere serde nêmanena, xatirê to bo ez defina nîno. Kemere kemere serde nêmanena, xatirê to bo ez defina nîno. Keçê ma zaf sey mendî, dakle pîyê ma bê domana mendî. Merdê ma pêsera merdî, xatirê to bo ez defê nanêno. Merdê ma pêsera mendî, xatirê to bo ez defê nanêno. Adir verda cigeranê ma, esra mecaga nêda ma. Teselîya mi kewta na welat ra, xatirê to bo ez reyna nêno. Teselîya mi kewta na welat ra, xatirê to bo ez reyna nêno. Von teselê mi kota no welat ra, xatirê tu bi ez reyna nîna dayê. Cînek her çî xo kerd vîn, nê merde, nê deza, nê qij, nê vêv, nê zomay. Ço nimend. O hin vana ma ra adir tu nîna von. Heqeten zaf yo derdo giran, zaf yo şewat û pîl de. Lona Allah sabir bici, sabir. Amîn. Allah sabir bi şima pîre de. Eşkena biwazir muhîme. Nê qirbûnê laşe. Tamam. Sarîya. Efendim abi. Sarîya. Efendim abi. Sarîya. Veng mi yen abi? Program ra vijêr. Ti tuway vona kilê? Ne abicim, he, veng to rind ya. 8ê Mart. Xo desta, oxir şimar. Wellahî Allah yardimcî laj mi bo, lona de, Emîn de Emîn Aslan ke ebonîyo ra wa, ke çinê ebonî ma vatên. Ew silom ken Hamburg ra. Yoz Fatma Malkoç, yaz Tunusya silom kena. Ez zir silom kena, ez zî Emîn ke silom kena. Vatê ke Hesên ebonî, ke çinê ebonî, yên ra îna lingê ebonîyon ra wa. Ke Hus ebonî, Hus ebonî. Ke Husên ebonî, şima vatên se, ha? Ê, ê, ke ez Husên ebonî. Tamam, silom yê ez, haw Hamburg ra silomon şawe. Nevzat Kılıç hanım çîra. Nevzat Kılıç o Erganî ra silomon kende. Lazim silom, ez zî silom kena. Tamam, moy me oxir lona moy xo dest a. Ti qefleyî ya, ti şima. Ha, laj Husên o, Husên Ebonî. La Hec Husên Ebonî yo. Êla mi va. Hay lona moy xo dest a, Allah emir derg saet weş bi moy me. Allah emir derg saet weş bi laj mi, lona laj xo çima, Allah yardimcî tu. Xatir bi tabi, görüşürüz. Mi ser moy me, xeyr ame, selamet. Allah razî. Oxir çima. Eşima ti ha. Çim tu weş. Çim tu weş. Ciger. Sêrwanên embazên ercayên delal. Şima kom bu deştê adara, mesaj xwu bidir se kerem kên. Meştê ser wa sor muay xwu ya ma 8ê awdar, aw kuna dar, adar, awdar, aw kuna dar. Cemrê kuên erd, cemrê kuên erd, hiwa yen, adar, aw kuna dar, aw kuna erd, cemrê kuên erd. Aşma bereket, aşma zergûn, aşmê wisara verîn, 8ê aşmê wisara verîn, rojê kedkeron, cinon, rojê xebatkaron, cinon, rojê gurekeron, cinon. Ey dinya, edê kurdon, edê zazon, edê tirkon, edê pîr û mileton bimbarek ib. Ina roj gerdûnî yo roj a. Rojê kedkeron a. Kedkaron. Bimbarek ib. Firat Alî, ti xêr amê. Embazên şima ço buwa semêna munasebet na roja mesaj xwu qijkek bidir. Kerem kên. Yanî hanî von se tirkî von ya, na roj gerdûnî ya, rojê dinyayî ya. Ew semed mi tor muay xwu ya ona yo roj dest pê kerd ama ma eşkenî yo bini program dewam bik. Buwa xwu qijkek bidir se, sem ina roja çi cinî camêrd bên, şima eşkên binusir, şima gel. YouTube'da Yahya Yasin İnal Maz Diyarbekir ra silom kên. Olmaz Diyarbekir ra silom kên. YouTube ra Diyarbekir, ambazo delal Yahya Yasin İnal. Yo Zaza, Zaza hanuk ma sêr ken YouTube ra wiz von von. Se vono şon şima xêr ib. Şon tu z xêr ib. Zaza, Zaza 8ê avdar, nyoz adar bimbarek ib. Saadet Yusufoğlu. Saadet Yusufoğlu. Ama YouTube ra sêr kena Saadet Yusufoğlu. Belê. Şon şima xêr ib. Şima xêr û selamet amê. Embazên Osman Aslan, Osman Aslan, ti xêr amê Osman Aslan, çimon ser amê. Hanim Toker, wey mi ra ama sêr kena, ti xêr ame wey delal. Selahattin Koç, Hay Selahattin Koç, ama sêr ken, ti xêr amê Hecî. Tahsin Düzgün ma sêr ken, wele embaz Tahsin kom caron rind nîyen mi vîr. Abdullah Çiçek bizêr şon bi tor programa qal kerd, ti xêr amê. Firat Alî ti xêr amê, çimon ser. Osman Aslan, Adiyaman ra vana qey. Osman Aslan bira ti xêr amê, çimon ser. Veng mi yen, veng, veng. Şima û çeku ez veng yeno nîyeng. Arkadaşlar, konuk olmak isteyen, 8 Mart'la ilgili mesaj vermek isteyen kadın arkadaşlar, takipçiler ya da erkek arkadaşlar, hocalarımız, talebiniz varsa bana yazın, size link atabilirim. Kamera, telefonla kamera gönderenler var. Geçen gün biri öyle yapmıştı. "Niye beni almıyorsun?" diye bana hakaret etmişti. Bu bilgisayarda program yapıyorum. O yüzden YouTube'da var işin içinde. Link üzerinde ancak siz katılabiliyorsunuz. Link isteyenler katılabilir. Onu da tekrardan ekleyeyim arkadaşlar. Peki, başka ne yapabiliriz? Ena bimlerz id reyna vona, erdlerz id kom dinya xwu bedilne, gerdino bedilne, reyna Humay Heq cê yin cennet ik. Eyk birîndar Humay û Heq şîfa xêr bidîyin. Şima zon, ina bimlêz id Muhammedê Dêrsim Hatay bin erdlerz id mend, akademîsyen ib, unîversîte ders dên. O semê zon Zazakî ya, zon Zazon, çekuyên tirî bi fek amên. Sözlü tarih araştırmacısı yani aynı zamanda Hatay Üniversitesi'nde deprem altında kaldı. Sekizinci günde cansını, onun için de büyük bir tören oldu. Halk uğurladı kendisini edebiyen. Ve çok sayıda aydınlarımız şiir yazdı, söz yazdı. Onlardan biri de Dersim şiir yazarlardan biri de Hüseyin Hoca. Kendisi de edebiyatçı. Onlarca kitabı vardır. O şiiri bulsam onu bir paylaşayım. O zamana kadar taleplerinize göre ya tamam diyebilirim. Bulmayayım şiiri. Bu arada, Ramazan İsaoğlu, kibet xêr ame Ramazan İsaoğlu, hala bint ro bamen, êr 8ê Adar ib, o semed mi moyê xwu zî guret program. Ma pîya qal kerd, ti cuwa pê ancak sîyer bikir. Silom yey semê pîrûna bî, sêrwonona. Mi emser waşt tor moyê xwu ya yo program 8ê Adar bimbarek bikir. Siftê program ra heton hela bîn mayê mi bîb tor program Ramazan İsaoğlu. Belê, Hüseyin Duman semê Mehmedê Dêrsim. Xalo, ti êndî sona, oxir vo. Der û cîran, dost û embaz amê pêser ke to era raye fîme. Nika ti ma rê lawika Xezale vana, ma bêveng gos dame. Xalo, ti êndî sona. Dermanê na şaene çin o. Kam ke kot ra raye şîyo, peyser ranîcêro, xo dima nîya nêdo. Xora sayîr kî vano, kam ke a raye ra şîyo, beno ke cayê xo reto, coka o kes ranîcêro nîyamo. Çiwao ke cenc û ternîye de şaene dezo giran o. Se vajîme, vanê çimê felekî kor o, az û qertî keno pêser beno. Yê mi vîyêne mi vatêne meso, kar û gurê ma key memano. Hama çarê xo çin o, zonena qeydo virên o. Hekate ra gore waxto virên de, zof waxto virên de, Homay Atlantîs vanê cezîre de amê pêser, qeyde weşîye no ro. Dima kî cezîra da piro, derya de kerda vîndî. Hen kerdo ke kes qeyde mevurno. Xalo, ti êndî sona, ti ke şîya, rastê Sey Qajî yena. Heya, xismeta to esta. Onca kî lew dest ra ne, pîlê ma o. Virênonê ma rê pîrênî kerda. Xalo, ti ke şîya, rastê Wakile yena. Pîla ma wa. Ma verê destonê aye de bîme pîl. Hurmete de qusir meke. Beno ke feqîrê Dursinê Hesenî, Dursinê Hesenê Simayîlî lewe der ê. Vaze, lawika sima porre, zofê sinatkarê ma cinenê vanê. Xalo, ti ke şîya rastê axawun û Çuxure yena. Hesen Axa, Sulî Axa, Memed Axa, Fîdan Xatune, veyvî, lajî, tornî, çimê xo to der ê. To hewa Çuxure rindek vatêne. Ondêra Çuxure, bira ver de gavan o, Celal Pasa amo ewro, ma rê meyman o. Zalim nun sola ma nêweno, heredan o. Sulî Axa vano, na zalim nafaê koka ma ano. Xalo, ti ke şîya rastê Memedê Pitalî yena. To rê ap o, mi rê xal o. Vaze lawika to Fîde fekê sinatkarunê ma der a. Xalo, ti ke şîya sinatkar û roştberê ma, pîl qizê mao ke hêşirîye dîya, çimê xo to der ê. Hen yînam kon ke yînu to rê zern û şêm ra taxto de rindek virasto. To yê taxtî de nîsaznenê ro, Ehmedê Xasî, Ebubekir Pamukçu, Ferhat Pak, Gahan Çar, Rençber Ezîz, Saît Altun, Nurî Ataş, Wişen Doğanay, Faruk Eren, Silo Qiz, to ra halê dîna pers kenê. Vaze rêça ke sima ma rê caverda, endî bîya raye, bîya cade. Alema ke sima ma rê caverda, nika tenêna bîya berze. Miletê ma wertê miletonê medenî de tenêna nas beno. Xalo, ti şîya, to rê oxir vo. To rê qisawete mevo. Na milet honde ke pay ra bî, zonê ma honde ke qesey bî, namê to kî verver de beno berz. Ver ra odet o, vanê, mileto ke roştberê xo çin o, milet nîyo. Çare çin o, binê lingu de sono. Haqa xuya ke cenc û roştberê ma namê to eve roştîya tîjî asmêno hewz ra binusnê. Haqa xuya ke namê to eve zerqê tîjî asmêno hewz ra binusnîme. Oxir vo xalo, oxir vo. Oxir be xalo, oxir be. Mehmedê Dêrsim, reyna zî ma on xwu vîr, ceyî wertê vilan, gulan û nûrî de. Welat ma, welat Dêrsim, erd Dêrsim, coşek yê û koyê welat ma, koyê Dêrsim, balişne yê. Ceyî cenet ib, yiz ine erdlerz û binlerz id ma kerd vîn, hema genc ib û unîversîte, heta êdî zî unîversîte xoca, cuwa ver Îstanbul Unîversîtesî xocatî kerdên. Welhasil nizdê 20 serr zêdîyer, sözlü araştırmacısı, Zaza tarih sözlü araştırmacısıydı. Erken kaybettik. Mekanı cennet olsun. Hüseyin Duman da çok etkileyici, bilmiyorum, hepiniz belki Dersim Zazacasından şiiri tam hakim değildiniz, tam anlayamadınız ama ne kadar Zaza değeri, aydını, şairi varsa onların da ismini söyleyerek halo diyor, dayım diyor. Dayısı, Hüseyin Duman'ın dayı çocuklardır, dayı diyor ona işte o yüzden. Sen gidiyorsun diyor. Ebubekirler, Gahan Çarlar ve diğer Zaza sanatçı aydınlarını isimlerini anarak onlar seni bekliyor diyor. Birlikte onlara söyleyin ki gözünüz arkada kalmasın. Sizin açtığınız yol artık Zaza milleti ve halkı üzerinde hani otoban benzeri yani yer yani. Bu akerdi yani açık bir yol olmuş. Gözünüz arkada kalmasın. Senin de diyor dayı, gözün arkada kalmasın. Özet olarak belki kısmen öyledir ama edebi bir şiirdi. Hüseyin Duman'ın da yüreğine sağlık. Evet, Mehmet Dersim bir Zaza aydını değeriydi, akademisyendi. Tekrar kendisini yad ediyoruz, anıyoruz. Zaza Şanlı xeyr ame ve Cevdet Özçek ti xeyr ame, Osman Arslan namê tu vatib. Ez hes ken in programa yona şîr ez İsmail Bay Temur ra neşir bikir û xatir ma têna şîra wazina. İsmail Bay Temur. Mepers keko, mepers. Zêr vêşayo, bar giron o ez. Eywinê mîrdalpên kederyo elêm. Dej rêjen nequrê qelemê mir, şaîr o ez. Xec desti Sîyehmed, kec dima dewrêş. Aqilaşnen vora serdin, nîyecêmdyon. Adîr xwu di vêşen, kuera şin. Pêrîn verd, filîk kuertew ez. Mepers keko, Elîşêr û Zarîfa, Yado Têlî we nîdarîyên giron. Mîyûn palaxi ra donarîye, çulê guzligon Rençber Ezîz. Mepers keko, mepers. Mepers, têramek derdon. Qunciko tarî di monen. Leto vêşayê kijik mîrheyen. Çimon Evdalî ra vînen çerxê felek. Tem ho cîyeryen, Îsmal o ez. Mepers keko, mepers. Ça ra dest pê kir, sera bêrz, dêj Husên zîl don xweri ra. Kerbela ra wet, mêdon Xarpêtî dêrzîyen pîyeser sêkuêlyon. Qelem dîyen ata, sêr vîyerên emir ra demid. Mird nîben zulum, Husên îz cir kên serbar. Wirzen we buek comyerdon, romen kulsî ser, weta don celad. Uca di vajyena qalê comyerdî. Însonîyet binid monen, hemaz û tim. Mepers keko, mepers. Hewê pakê yen, way dîyena welê mi. Hona nîşin adîrî yin monen, munqalê mi di vêşen, şaîr o ez. Terêsîyê ver çot nêben, gilê mazêrî yo ez. Teqen kul mi yen zon, helbestwan o, şaîr o ez. Mepers keko, mepers. Mepers, keko mepers. Waxt şima weş ib, hetonê yona rey şima sar û çimon min ê, eger veng mi yen şima, kom waxt şima in vîdeo 8ê Adar, ez û moyê xwu ma pîya bimbarek ker, cînon dinya gerdûn û cînon Zazon, Kurdon, Tirkon, kedkaron dinyayê bînon ir. Ew waxt şima weş û selamet, hetonê reyna yona program babêk ma bin. Bimonên cê moyê xo ya, bimonên cê pî xo ya, bimonên cê weyon bireyon xo ya, bimonên cê miletê xo ya, bimonên cê zon xo ya. Hon vînên Zazakî, eşq şima wa Zazakî, eşq şima wa vatê şima û zon şima. Eşq şima wa erd şima, eşq şima şima çi vêcên û xo vîra mekên, Zazakî vacên, Zazakî bi cuyeyîş bi zon mayê, cuyeyîş bi zon Zazakî weş û azad. Rojê serbestîyê zon ma înşallah dûr nîyeb, nizdî b, hetonê yona rey bimonê weşî. Xatir bi şima, şima babêk yo bînib, ez babêk şima kina, şima emonêt Humay.